Aquí, मैच के नागपुर डॉली भैया के पास तो यहाँ Vamos, ahí tienes tu pacola. No, pero. No. Mira el tío, mira el tío, mira el tío. Mira, mira. Ah, sí, para ti. ¿Quieres un cafelito? Para ti. Venga, vamos. Boom. Bim. Bam. Ponlo en frame by frame. Frame by frame. No perdáis. Mira, mira, mira. ¿Quieres un café? Pa' Aquí ti, te lo pone. pa' mi niño. El Tony Stark del mercadillo mi de la niño, India. pa' mi Te lo pone. niño. Only Viral Dolly Chai. Mira, mira, me coge el Nagpur vaso. Famous Dolly Key. Ojo, Tapir aquí. Chai RS 5 barra. Cállate la putísima boca ya, coño. Guión. Toma, ¿no lo has visto? En tu puta cara. A ver, si lo miramos con criterio, la distancia tampoco no es mucha, pero lo mira con desprecio el vaso. Entonces, pim, pam. No, mira. No es mucha, pero así rápido. Mira, mira, aquí me lo paso. ¿Qué Mira, tiene aquí atrás? ¿Y esto qué cojones? Es ¿Qué hay- que está asqueroso. ¿Qué hay aquí atrás? O sea, mira la. Por Estás- favor, está mira asqueroso. la tetera. ¿Tú te beberías algo que saliera de ahí? Yo no. No, pero para esta gente tiene el sistema inmunológico por las nubes, tiene un level. Toma, Esto- toma, ¿qué quieres? ¿Qué quieres tú? ¿Qué quieres? ¿Un condón? Toma, ¿Qué es venga, esto? niño, ¿Condones? niño. ¿Qué es lo que hay aquí quieres? atrás? ¿Qué quieres? Me encanta la. ¿Un condón? Toma. Le ha dado 27. O sea, no le ha dado uno, le ha dado todas las Sí, ideas sí, que sí, tenía sí. atrás. ¿Cuántos quieres? Toma. A follar, sí, toma, pim, pam, Es toma. como. ¿Qué quieres? Es una mezcla entre Tony Oye, Stark. ¿tú has visto esto? ¿Tiene swag? Mira, mira, mira. Tony mira, Stark. Mira, escucha, mira, ahora, toma, pim, pam. ¿Vale? Pone esto, vale, toma, Aquí tienes el capuchino. Se mueve como- El pavo este hablando por teléfono. y le suda la polla. Lo que me sorprende es el estilazo que tiene, en plan Sí. mezcla de Tony Stark y Visual Kei de los 2000. Ya ves, toma, dame aquí una rupia. Aquí toma, tienes. sí, toma, ¿qué? 5 rupees, no ¿Cómo tengo- lo quieres? no ¿En tengo monedas o en cambio. billetes? Toma, pim, pam, toma, Aquí para mi tienes niño, 5 toma. billetes. Y gafas Y por condones. si te molesta el sol. No, nada de grabar, mis cojones. Sí, porque venga, vende café. Toma una bolsita Vende aquí. café en bolsa. toma un poquito de bolsa Porque de vende café. unas gafas. Mira esto, mira la olla. Para la olla. guapísimo. para. Mira la olla. Eso, o sea, ¿Se ya ve? ¿Has puesto que se vea el ratón? No. Bueno, fíjense en la olla. Impresionante. Está con moho, pero moho bueno, ¿no? Sí. He dicho, que te pares. Mira, mira, No, esto es un cafepuccino. Venga, graba. Pa' aquí va mi niño, pa' mi polla. Toma, ojo Fíjate, pa' aquí, otro pa' aquí. Pon Venga, el pavo de lecturas, el del vídeo. Que no, anterior. que escúchame, que mírame. Que este pavo Que no, pon el pavo de lecturas, tío, que te ponía las veans en lecturas. me has escupido, Bueno, pues me parece muy bien. Escupir es de buena educación. No me acuerdo, ¿dónde Lo era? decía, los romanos se escupían en los Aquí ojos. está. Y era de buena educación. Mira. Mira. Que te pelo aquí un tomatoco, Mira. un tomaco. Tomate a la olla. Venga, pim, pam, pim. Le echamos pam. verde, le echamos ¿Qué es polvo, esto? le echamos potato. A qué me gusta porque dice, niño, dame la boya. Venga, échame, de eso. Dale. Dame de eso. Dámelo ya. ¿Qué es? No lo sé. Échamelo. Potato, mashed potato. Échalo. Esto Pa' la gente se dentro. lo come. Da igual. Pa' dentrico. Lo vendes a 2 rupias y se lo come la gente. 2 rupias. Mira, zumo. Pero escucha, no, 10 rupias. Iguala, mira, Varanasi Famous Chana Masala Chat Wala RS10 Only One Indian Street Food. RS10 barra. Only One Indian. Only one. Only Oh, I. Only I. Only I Indian. Only yo. Only Solo yo. myself. Yo Indian. esto no me lo comería. Hombre, yo tampoco, a no ser que me estuviera muriendo. Mira ¿esto qué es? Le acaba de echar Esto es agua. el potaje de garbanzos que le dice, lo rebajo con agua. Échale más agua. Venga, que- venga, Venga, toma. ya está. No, que basta. Toma. Con los garbanzos, un poco aquí. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué Esto es el Qué rebujito. asco. Para adentro. El masala. Sí. Mira, el rojito. Esto está picante. El pavo de la camisa verde está ya con el lecturas ahí diciendo, venga, dame. Y si Dame. escuchara el sonido, escucharía hasta rato. Pim, pim. Mira, escucha. Ponle el sonido, ponle el sonido. Mira. साथ डल गए सारे Pim, pim. No, porque está por el auricular. तो ये चने देख सकते हो ये चने जा रहे हैं बॉयल होने के लिए Venga, échale el aceite. Échale Venga. un poco más. Parece que aún cabe más, Échale incluso Esto- más. No, toma. ¿Cómo Y- se y- cocina Y eso? yo creo que aún queda más. Sí, un poquito más. Cabe más, ¿no? Si no se Mira, cae, lo mueve así un poco con la mano. lo que me sorprende es que no se le Estos cae. son kikos con raíz. No se le cae al pavo. Los kikos con la raíz. Garbanzos Toma un poco de macerados. verde, un poco de aquí de la Échale hierba verde. que estaba en mi casa. Ojo, Se me ha porque caído el ganivet. se le ha caído el ganivet, Mira, pero ya le ha ido bien, Pa-
Ya me va bien, Sí, me va bien. pero al revés. Se ha caído el mango dentro. Bueno, pero Con da toda- igual. con toda- Mira, mira, este está con el todo- bowl diciendo, échame. Pues mira, ¿has visto el GPTUS? Sí, sí. La gente está... Mira, mira, remuevo el sucre, ¿no? Ha hecho sucre. Toma, para adentro. Sugar glass. Y un poco de verde Cinnamon. de marrón. Échale tierra de aquí, del Y árbol esto- de aquel lado. Aceite Mira, de... y un lemon juice. Y aquí el otro entrevistándolo, ¿sabes? Aquí, Sí, sí. aquí estamos aquí con el maestro Y, comidista. por cierto, ¿usted qué es lo que le está echando? Mira, mira el exprimidor de limón. Podrido. Y la peña mirando, pero en plan de que tiene hambre o qué, que quiere comer por 10 rupias. Igual es el único que sabe cocinar de todo el pueblo. ¿Sabes? Mira, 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 remueve. Y está viendo, a Ramena, ver. pero escúchame que venimos al highlight. ¡Ramenera! Que venimos al highlight. Venga, Venimos al highlight. Ramena, bitch, ¿dónde lo quieres, niño? Niño. aquí un plato. Eh. ¿Qué plato ni plato? En el Venga. lecturas. Pronto. Venga. Aquí en el pronto India. Toma la cuchara aquí de ¿Pronto? plata. Sí, pues mira, aquí estoy Sí. preparando los platos. Aquí los rompo por la mitad, tengo 2 platos. Pim, pam. Pero, venga, pero, ¿qué? pero usted, ¿cuál es su secreto? Díganos. Mi secreto es que yo ahorro en plato. Aquí la cosa... ¿Pone rode? ¿Rode? Rode. Rode. No uso plato, uso papel que es más healthy con the environment. Es más... Pero usted no le preocupa la no, tinta. mi bigote lo merece, ¿de acuerdo? La tinta del... hay un estudio que dice que la tinta de... ¡Ay, rode! Mira, yo hago lo que puedo. Meca. No sé cómo te gusta que te llamen. Si estás escuchando, este vídeo es para ti. Te damos las gracias. Gracias. Eres nuestro supporter. Venga, ¿De nos qué? vamos a abrir un Patreon solo para ti. Exacto. Páganos. Mira, mira Queremos esta tu pala. dinero. Mira esta pala. Makes our life in... No se sabe. We strongly engaging the childhood, engaging the children, prime objective we aim. Y no Joder. sé qué pone luego. Bueno. Esto es un puto bocado, o sea, ¿esto qué vale aquí? Esto vale... Esto- Está entrevistando al pueblo diciendo, esto está muy Yo bueno. no esto más de 10 Mira, céntimos mira, de mira, euro. esto está muy bueno, aquí la pala, Vamos a probar. aquí esto tiene toda la consistencia de India aquí en un plato, en un papel. ¿Qué prepare? Pepper. Pepper. Y nos vamos a meter para adentro. Vamos a comer los garbanzos germinados. Esto no es el palo. Esto no es el palo que te meten en el doctor para que... A ver. Buenísimo. India. EAT. Se acabó.